Туймаада стадиоҥҥа 12 төгүлүн ытыллар Ил Дархан Кубогар чэпчэки атлетикаҕа эстафета саҕаланна. Стартка 19 хамаанда бастакы кылаастан 11-гэ диэри түөрт бөлөҕүнэн арахсан сүүрдэ. Күрэхтэһиигэ биэс хоту улууһун хамаандата кыттыыны ылла. Үөрэҕирии министиэристибэтэ ыраах улуустарга 5% айаннарын төлүүр буолан сылтан сыл хоту улуус үөрэнээччилэрэ бу эстафетаҕа кыттар түгэннэрэ элбээтэ. Тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Майа маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолата, Мохсоҕоллоох Дмитрий Коркин аатынан интернат-оскуола, Нерюнгри гимназията Үөһээ Бүлүү уонна 33 нүөмэрдээх Дьокуускай оскуолата сарсын буолар суперфиналга киирдилэр. Кыайыылаахтар кубок ылыахтара уонна Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар ыҥырыы тутуохтара. Забегпытыгар үстээтибит быһылаах. Мин төрдүстээн иһэн биир киинэлэрбин үһүс аҕаллым. Бэйэм туохпа, куруппа түс-сүүскэ өйдүүбүт. Бэйэм карадахпыт төһүүрэбин, манна хаста сөгөрбүн күрэхтээбин. А то бу 500 бэм дистанция. Вот, оттон, это нормально хүрдүм.